Anthu okwana 9 amene akukhuzidwa ndi milandu yosiyanasiyana imene ina mwa milandu imene tikukamba apa ndi nkhani ija yokhuza kumenya komanso kuvulaza Sylvester Namiwa komanso kubweretsa chisokonezo mu nyengo ya ma demonstrations komanso nkhani yokuba komanso kuopseza anthu ena ndi kuononga katundu wa anthu osiyanasiyana. Ndipo anyamata amenewa padakali pano amene akusungidwa mchitokosi cha polisi alipo 9. Ndipo mtsiku la lero anthuwa amaonekera kubwalo la milandu kumene amakaimbidwa milandu yosiyanasiyana imeneyo adapalamula. Ndipo mwa milandu imene amayimbidwa monga takamba kale yobweretsa chisokonezo choopsa kwambiri komanso kukhuzidwa pa nkhani yochita rob kapena kubera anthu komanso pa nkhani yolanda katundu ndi kuti kuwabera anthu katundu wawo nyumba zosiyanasiyana. So nkhani ina ndiona kuti amene wanso akhala akuchita zosayenera monga nkhani ya ku nyumba ya malamulo imene akutaphwetsera matayala a galimoto komanso kuphwanya maglasi a galimotoyi. So anthu amenewa adaonekera kubwalo la milandu kumene milandu yonse imene tayikambayi ayikana kunena kuti milandu iyi sadayichite. Ndipo malo mwake izi zachititsa kuti boma lifotokoze kuti padakali pano liyitanitsa mboni zawo zokwana 40 zimene zikakhale zikuperekera umboni pa nkhani imeneyi. Ndipo ena mwa anthuwa atatu apezeka lero agwidwa lero ndi apolisi ndipo iwo akufikira kuonekeranso kubwalo la milandu kumene ku Lilongwe. So nkhani ndiyonena kuti anthuwa milandu yonse imene akuyimbidwa iwo akuyikana komano chomvetsa chisoni kuti ngakhale akukana pali maumboni ochuluka amene alipo amene through media zithunzi za anthu amene adachita ziwembuzi zimapezeka ndipo ngakhale ma videos through CCTV cameras alipo ochuluka amene amaonesa zamomwe zinthu zinkachitidwa mu nthawi ya mademo. So kumano iwo akukana kunena kuti zinthu sadachite kotero bwalo la milandu ndi limene tikukamba kuti lanena zoti iwo liyitanitsa mboni zawo zokwana 40 zimene zikaperekera umboni pa nkhani imene. Koma mungatonse tikudziwa kuti bwalo la milandu mukakhala kunena kuti mlandu mwaukana iwo ndikufufuza ndopeza kuti ndinolakwa mlandunso umakula njira. Choncho imene ndimaonera chinali chabwino kuti anthu amenewa angovomera kunena kuti milandu adachita ndipo sakuyeneka kuti athawe kamba kunena kuti zonse zomwe iwo momwe ankachitira maumboni ake ngambirimbiri zilipo zochuluka zimene zikuchitira umboni kunena kuti anthuwa ndi olakwa. Koma nkhani yayikulu ndimene tikupatsirani kunena kuti iwo ngakhale tikukamba kuti pali maumboni akana kunena kuti sadachite milandu imene akufunsidwa kuti iwo adachita. Choncho nkhani imeneyo imene tikukamba kuti anthuwa amenewa akusungidwa mchitokosi cha polisi ndipo lero amaonekera kubwalo la milandu. Ndipo chinthu china tiri kudziwitseni chona kuti anthuwa dzana amene akuyimira pa milandu iwo adapempha belo komano belo adawakaniza kuti sakuwapasa belo pa nkhani yawo ndipo malo mwake azichokera ku selo ndikumakaonekera kubwalo la milandu andi sakupatsidwa belo iliyonse yonena kuti apatsidwe mpata otulukanso. Ndipo malo mwake apolisi adatsimikiza kuti aziwasunga ndipo nthawi ya milandu aziwanyamula ndikumawapitisa kubwalo la milandu kumene azikaonekera ndikuyankha mafunso pa milandu yawo yosiyanasiyana imene adachita. Nzomvetsa chisoni ndila kuti mdziko lino mwakhala mukusowa bata mwakhala mukusowa mtendere kamba ka anthu amenewa amene takhala tikukuwuzani mbuyo mukutana kuti kudali koopsa kuti munthu upite pa msewu kukachita mademo kamba konena kuti anthu amenewa adali opereka chiopsezo chifukwa kuti anthu ambiri akhala akuvulazidwa pa msewu. Ndipo chitsanzo chachikulu ndi cha Sylvester Namiwa ameneyo adavulazidwa kwambiri kufikira amene adagonekedwa ku chipatala ndipo adavulazidwa ndi kutsiridwa mabala akuluakulu amene adasiya zilema m'thupi mwawo. Anthu amene amachita zonsezi ndi amene tikuwakambawa kuti padakali pano ali mchitokosi cha polisi pameneno tikunena kuti chiyembekezo choti chilungamo chidziwika tayamba kuchiona. Ndipo tikudikira kuti bwalo la milandu liweruza motani ndipo amene akukhuzidwa ndi nkhani ena ndi ndani nanga kuti anthu azinthu amazichitira mwawokha ndipo ngati amatumidwa yemwe amawatuma anali ndani. So tikhala tikumva zochuluka kudzera momwe milandu ikhale ikuyendera ndipo malipoti azonse momwe zizikhalira
tizikupatsirani kuti mudziwe nawonso omwe milandu iyi ikuyendera ndi kuti mwakukhuzidwa ndi ndani nanga chigamulo chake ndi chotani pa nkhani imeneyi. So mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhala kukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel. Bye.